Васильевна, биһиги Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын аатыттан бу Николай Егорович Мординов оҕо литературатыгар бириэмийэтин ылбыккынан бу наһаа дириҥ киэҥ ис хоһоонноох бириэмийэ диэн сыаналаан тураммыт ис сүрэхпититтэн коллектив аатыттан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Уонна биһиэхэ үгэс биһиэхэ хас биирдии лауреаппытын ыҥыраммыт наһаа үчүгдүк көрсөбүт уонна үйэтитэн хаһыаттарбытыгар, сурунаалларбытыгар уонна билиҥҥи кэм ирдэбилинэн бу видеоҕа, аудиоҕа устан бэйэбит архыыппытыгар хаалларан кэбиһэбит. Онон бүгүн биһиэхэ ыалдьыт буолбуккунан махтанабыт. Оннонтон биһиги ааҕааччыларбыт бу кыра саастаах оҕолор уонна орто улахан кылаас оҕолор онон биһиги бүгүҥҥү интервьюбутугар бука онно сөптөөх ыйытыктарга хоруйдуургар көрдөһөбүт. Туох барыта киһи аймах барыта онтон оҕо сааһыгар эргиллэрин, хайыһарын наһаа сөбүлүүр. Онон биһиги оҕо сааспытыгар кып-кыратык эргиллэ түһэн, онтон дьикти үчүгэй түгэннэри санаан ааһыаҕыҥ Оттон мин наһаа үчүгэй иллээх баай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Таатта улууһугар Чөркөөх нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Оннуттан туох буоллаҕа дии. Миэхэ биирдэ аҕам библиотекаттан уларсан Андерсон остуоруйаларын аҕалбыт этэ. Ону туран били уһуутуклакыым баҕайы этэ, онно наһаа үчүгэй иллюстрациялаах этэ. Ону ол наар саха остуоруйатыгар, олоҥхотугар иитиллибит оҕо наһаа соһуйа көрбүтүм. Хайда эрэ ээ маннык остуоруйалар бааллар эбит дуу диэн. Инньэ гынаммын олох сири-сибиири биир гына олох кыбына сылдьаммын ол ону оттон нууччалыы буоллаҕа дии, ону кыайан аахпаппын инньэ гынан ойуутун наар көрөбүн. Инньэ гынан хайдах эрэ билим кини омук остуоруйата бу европейская история хайдах эрэ маннык биһиэниннээҕэр кэрэтэ хайдах эрэ маннык кыраһыабайа ол онно уратытык миэхэ көстүбүтэ. Онтон саамай оҕо сааһым үчүгэй өйдөбүлэ диэн биһи дьоммут наар үлэлииллэр буоллаҕа дии. Инньэ гынан күнү быһа суохтар, ол иһин миигин сүүсчэ саастаах икки хараҕа суох эһэм дьэ көрөн, харайан ааһа ииппитэ. Уонна эмиэ кырдьаҕас аҕам ийэтэ Өлөөнө эмээхсин диэн баар этэ. Ол кинилэр дьэ тоохтон ырык остуоруйаһыт, олоҥхоһут дьоннор буоллахтара дии. Бэйэбит били хараҕа суох буолан оҕолор кыайан сырсыбат буоллаҕа дии. Курдук инньэ гынан кини дьэ ол кэпсээнинэн, остуоруйатынан, олоҥхотунан наар аралдьытар буоллаҕа дии. Инньэ гынан дьэ бурдук куобах тириитигэр суулуу-һуулуу миигин оччолорго былыр дьиэ тымныы буолар. Инньэ гынан ол онно дьэ һуулуу-һуулуу дьэ уһуурдук түһэҕэр олордон олоҥхолору, остуоруйалары кэпсээн ону курдук сытаммын көрөбүн ону эһэм наар хамсалаах буолар маннык олох айаҕыттан уоһуттан түһэрбэт ол онтугайын тардар онно бу курдук дьэ ону тартаҕына былыргы киһи мохуорканы тардар буолла онтугайа буолла бурдук дьэ буруу буолан унаарыйан тахсар ону ытаммын муннунан игин таһаарар ытаммын саныыбын оо бу мин эһэм садаҕа моҕой курдук муннунан тыынар эбит дракон курдук диэммин наһаа сөҕө саныыбын Ону остуоруйалары дьэ кини кэпсиир уонна саамай сүнньэ наар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону. Инньэ гынан бу хайда эрэ Дьулуруйар Ньургун Боотур биһи дьиэ кэргэҥҥэ хайдах эрэ олох бу оҕолоругар биһикпит ырыата курдук улааппыт. Аҕабыт эмиэ ону кэпсиир, онтон сотору оҕус буолан баран дьэ Платон Алексеевич Ойуунускай пластинката кэллэ. Гаврил Колесов толоруутугар дьэ ол ону биһи олох киэһэ истэбит. Уонна туран туох ол иннинэ арба эһэтте туомнаах били Ойуунскай кинигэтэ таххыбыта. Ол кэлбитигэр эһэм туран миэхэ аахтарар буоллаҕа дии харҕа суох киһи. Ону буоллаҕына дьэ мин туох да оло субурутабын туох курдук. Чабырҕах курдук ааһа былыргы былдьаһыктаа дьылларын быралыйама дьэ тоох толох чабырҕах курдук ааҕабын ону кыыһырар тохтоо эрэ эн хайдах итинник олоҥхону остуоруйа курдук чабырҕах курдук ааҕан киирэн бардын инник буолуохтаа эн кэпсээ кэпсээ диир миигин суох бу биир хоһоон курдук суруллубут эһээ диибин ааһа ону буоллаҕына этэр хайдах оннук буолуоҕай диэн наһаа сөҕөр этэ. Аны буолаана ааҕан иһэммин уһуна бэрт буолла тохтоон бараммын ууран баран баран хаалабын онтон хасыҥытыгар кэлэн бараммын дьэ ол онтукайбын көрдөө да көрдөө буолабын онно эмиэ кыыһырар эн ити соруйан инник гынаҕын миэхэ иһитинэрмээригин диир аха инньэ гынаммын ону этэбин хуох эһэ манна туох даҕаны аат да суол да хуох биир улахан хоһоон ээ диибин аха Ону кини билбэт буолла хараҕа хоһоон эрэ туох эрэ. Инньэ гынан кэнники улаатан бараммын саныыр этим. Кырдьык даҕаны бу оҕо ааҕарыгар осенан олоҥхо үрдээх ыарахан эбитинник поэтическай тугунан форманан суруллубута диэн ааха инньэ гынан алта сылы быһа үлэлээн Дьулуруйар Ньургун Боотуру Икки үстэн тахха маннык кэпсээннэрин курдук кылгас-кылгас кэпсээннэри оҥортоон, онно Иннокентий Пестряков диэн үрдээх талааннаах бэһиэхэ үлэлиһиччибитэ. Үлэлээн Чөй баҕайы уруһуйдары иллюстрация буолбатах кинилэрэ. Олох хас биирдии хартыыната бүтүннүү барыта олох маны сиппит-хоппут хартыыналар. Оннук алтонтан таха хартыынаны оҥорон топтааһар үчүгэй кинигэ оҥорон таһаарбыппыт. Инньэ гынан ити олоҥхоҕо махталым уонна куруук этэбин мин олоҥхо дойдутуттан олоҥхо оҕо саастаах этим диэн этэбин. Ону ити эһиги этэргит сөп фантазия, оҕо фантазията, киһи фантазията кырырдаҕына кырдьык элбэх остуоруйаҕа иитиллибит буоллаҕына сайдар уонна хайыыр быһыылаах. Ол иһин били Итинник остуоруйа дьон аттыларыгар улааппыт, иитиллибит оҕолор көрүүлэрэ олох атын буолар. Холобурга Пушкины да ылан көрүн да, бу Амма Чыкыйы да ылан көрүн, Дарья Мяксин да остуоруйатыгар иитиллибит киһи Пушкин ньээнитигэр Ненан эһээ эбэ оруола үрдээх улахан. Ол оруол бүгүн оттон син биир актуальный дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, Эһээ, эбээ оруола хайа да түгэҥҥэ иһин биир оҕоҕо наһаа улахан оруоллаах. Кини тирэхтээх буоларыгар уонна мэйиитэ ситэн тахсарыгар.